Tomé encore unu lian mapon. Tio estos en Belgio. Bone. Do mi devas construi sufiĉe multe da fervojo. Elsendu kvin pliajn trajnojn kaj ne detruu fervojon. Do mi devas tuj sukcese konstrui tion. Do mi supozas, ke tio estas sufiĉe simple unue. Simple havu. Mi simple konstruu rektan fervojon. Jes, tio preskaŭ certe estas bona. Kaj mi devas havi pli da trajnoj, sed ho, okej, unue mi okej, do mi devas uzi la ponton. Kaj mi povas tuj havi la diversajn vojojn de la oranĝkolora stacio ĉi tie. Sed estus... Oh, ups. Estus bona se mi povus havi alian vojon ĉi tie, ĉar nun ambaŭ vojoj de la ruĝa uzas tiun saman parton de la fervojo. Sed mi devas havi pli da trajnojn, ĉar mi devas havi nu kvin pliajn parte. Tio estas unu el la celoj. Do, jam kvar stacioj, verŝajne aperos almenaŭ du pliaj, do mi povas havi, ĉar verŝajne ĉiu mapo estos pli komplikaj, pli komplika ol la lasta. Okej, do iru ĉi tien, mi supozas, kaj jen ĉi tien. Do, vi volas iri al la flava, tio estos facila, kaj ankaŭ vi volas iri al la flava. Tio ne eblas samtempe, se mi paŭzigas unu, verŝajne paŭzigos, se necesas. Eble ne necesos. Jen. Bone. Kaj vi volas iri al la blua, tio eblas. La miru. Okej, do eĉ se la diversaj vojoj nun kunhavas multe da fervojo, ankoraŭ ne estas problemo. Do, plia trajno. Mi volas iri al la oranĝkolora, tre facile. Estas tre facile, fakte. Do, mi volas iri al la flava, la miru. Okej, ĉio en ordas, ĉu vi... Ĉu... Okej, haltigu. Okej, estas jam fina stacio. Eble estos sep eĉ. Mi ne scias, sed povas esti. Ne, tio ne eblas. Jen. Okej, tio... Jam funkcias. Jes, bone. Do vi volas iri al la ruĝa. Do eble se mi havas sufiĉe da mono. Ne, sed ankoraŭ ne estas dua ponto. Eble aperos, sed ankoraŭ ne eblas. Do estas, do mi devas preni tre longan vojon al la ruĝa. Ho, ĵus nun aperas. Ĉu mi ankoraŭ povas? Okej, nun mi havas. Mi devas esti rapida. Jes, okej. Bonŝance mi havis sufiĉe da mono. Do, iru al la oranĝkolora ĉi tiel. Mi volas iri al la verda poste. Okej, bone. Ĉu mi jam sukcesis al... Ne, mi ankoraŭ devas havi pli da trajnvojoj, sed verŝajne aperos pli stacio tie poste. Do, devos sukcesi. Jen al la verda. Jes, tio en ordas, mi volas iri al la blua. Tio mi povas fari, kiam tiu trajno pasas. Mi devas fari pli da trajnoj, parenteze.
ancora, por así ir a la rocha, se me uno va a ser de fin. ¿Qué va a casis? Me habéis un brum. No, me va a ir a la blue, do bien chica. Que tío va a ir a la orange color. No me puedo pasar ni a la chica. ¿Tú me vas molón? Yes. Bien. Ok, do. Iru alla orange colorazione e vi iru alla vi iru alla flava. Ok, lo shine la traino è simple ava al di gas proan ci mi ancora nur faris du e un coma in traino non è certo mi avas la idea anche mi mi han sentis molto più o tio oh, estas ya esta nueva estación no van a remar esto no en un chico casa allí ya un poco se retiene siendo vivo las ir a la verde ah estas multas muy bien y ir a la roja en un long anfoy un chitio después chico para casa y chico mi fola debas shelter tío para vivo las ir anco a la roja do tío eblas tiel yes miro mi ancora ne posso ir alla fattura se postiu prete passa sia siamo lasciati tiel oh ne ti vuole ir alla blu da miro cioè tiel casa della sette di portiu anche tiel vuole ir alla fattura da tiel tiel mi può fare san tempo ci vogliamo ir a sala blu ne se non ia ne do iru alla purpura e anche qui bien e ti vuole essere alla verza o ne ups presco a fare sera onti cioè mi pensi per la verda po tiu se la tiu ne sta per tiu traino do chi an tiu venis questo ti vuole essere alla flag iru alla verda iru alla flava oh beh, estas, ok eble ne estis tiel tranquiliga ludo ol mi pensis antave orange colora la prova funzione, lo iam iru tiu povas iri al la orange colora yes, tiu eblas ah, ok, mi devas havi pli da train vojo, do mi simple construu hazarde iom pli mi ne scias kio ne mi povas fari vojon ĉar mi havas la monon ĉi tie minestias bien, ok ya esta es complica situación tiene un set ok, vi volas ir a la ruja do iru ¿tú estás alia traino? Ne, ancora ne ¿tú me debas? Ok, mi successis al tiu croma al iru al tiu croma celo tiu bonas ok, mi ancora havas monon oh vi volas iri alla orange colora, ĉu mi jam abordis tion? Ne. Ĉu vi aŭtomate iris? Ĉu tio povas okazi? Mi ne scias. Mi devas atenti pri tio. Eble mi senintence elsendis tiun trajnon. Certe mi ne bezonas tiun ŝaltilon por rapidigi la ludon. Ah, mi sukcesis. Bone. No bone. Jen. Mi sukcesis al kvarma poi. Eble poste iam mi iros al Italio, sed ne nun. Ĉar mi devas ripozi iomete. Dankon pro via spektado, kaj mi esperas, ke vi ŝatis ĉi tiun ludon. Mi ĉiokaze ja ŝatas ĝin. Do ĝis!